long kedu bolang pher head branch president mongol terang la pen kamsing rong pitum tir pi pen pini ni litum central committee hoi pen dakna nang chitong dun long la pen pini ni litum bolang pher ataun pen nang lut pen pini litum hala hojai district la pen pulam ding nang lut chok pen pini ladak anang lilo kangar bosti nang pardet pen nilitum punang lelo hala dak pilar da thekang long lo nilitum a pilar aprang bang phaino dak pasi profit repair thulo la pen anang lut long lo pen an bang ingsi bang along ri long pat chelang lo plotang te ilitum ningarong meme tawo hitame dak sai chu kitum punon ba kaprega sai punon ilitum khai le ke claim pon la pu bang nilitum ban thek pon long le la bang nilitum ning duglo la pen pini ingsi interesting alam bang la pulo non nilinung gitu la ke 1952 Karbeng Long Mas Council in pen kim ka selampon aring velo ang bongolom bang tek tum miscreant tum phaino dak mat selam thu thedelo phaino dak lo but in the year 2013 alang ala tak ala so ring bang patse selam thulo 2013 si ladak bolang perarat la pen KSA tum changlang pet pen dak la so ring bang pachi salam tu delo la pen interesting nang litum thek pon tuloi non la ke mondir si salam ik dajo la actually la arlo pipini ni murti pini ni dak bini bitapo ene ke aprang ke dak ke bolang per range under forest subbid office lo to vitame Karbeng Long Mas Council forest subbid office kali non bange dak bange mondir si salam det lo lada ku pinia kalimai ne ku pinia murti si bhari nang li tuma thek iglong lo la pen amus pilar thegam long lo la pen non next ni li tum ako kaprega area long no ako no kaprega pilar langam thulo na hala dakta ili tum koson ku piloma ili tum hadak koson details ka chini loi pan hala dak ili tum non bar to pon thulo na nang li tum ka chini teng pulote koson sila ladak keche ke be so tum nang ki lulong re aprang si ilitum la bange ilitum methang si che blame nang koi ilitum awareness kave aprang si ilitum awareness kave polo ilitum banghan pudam de aprang ilitum methang bong ki chok chi methang bo awareness kave pot ko alo ne khiti ke me ko alo ne la along le har ke do how or ke do to hitmi ilitum ke neli pen chenglok nang li nili pen chenglok ilitum ke dak ke claim son kam chu claim mun pen khiti chu claim mun pen che pang ri putum alimati ilitum ke men amut long wok ni putum si ong la pen dak pi bangge pejo pensi long le tanang pet chat si ilitung ke pini ke pan vele na pet po ilitung mai pang kreveti ti stame pejo pen bang kalo ni nang do thiblo nang litung ti ta thek long lo la si ilitung mai non ke bang jilani bangge KSA hin pen bang la so awareness je ilitum border mat itum along reach ra kom pon thek nei pu ingsi awareness pan si pini la so border visit tani litung mang lo la pen ke bang jilani pu tame la son illegal encroacher tum phan tame ni litu un an pan bangge koson si che ke protect ni mala so border ba ilitung klem pon bom ji sai si aje tu lang la pilar bang big la singpat la so pusak le do big pilar bang big interestingly Nagaland border pilar bang ilitum thek long lo hala dak bang pilar the pik hala so pilar ta amo nang litum na arjun long lo hala dak dovek tum ta pilar bang ke big chota li aprang bang pawir chok lo so pilar ta afisi la so pilar ta ke salam tu la si la so pilar bang biong ong lang labba la so pilar thir pen pilar pa the thui pan nilitum hin pen nang pan angko nang litum hoi pen nang litan chuni ripon tu po hala so pilar bang next pilar bang langdum tu iksina hala lo final pilar lo ilitum no pini la so border